Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen GBKP i ja pe kam ringan, terutama rekan-rekan pendeta, ntah pe pertua diaken si paksana ersikap-sikap i bas mabai perpulungen jabu-jabunta, ntah pe sangana nusun bahan sermon guna ipeseh man teman-temanta serayan Tuhan si erdahin nehken bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu tanggal 1 seh tanggal 7 Mei 2022. Alu topik setia man Tuhan. Janah bahanta bas minggu enda ibuat i bas Jakup 4 ayat 1 seh ku ayat 10. Mari sioge senina ras turang, Jakup 4 ayat 1 seh 10, ntah pe Jakobus i bas bahasa Indonesiana. Jakup 4 ayat 1 seh 10 bagenda nina katana. I ja nari kin rehna perjengilen ras perubaten si lit i tengah-tengahndu? Si e rehna i bas kerincuhenndu nandangi kesenangen, si la erngadi-ngadi erperang i bas dirindu. Mengga atendu, tapi la idatndu. E maka munuh kam. Lit sura-surandu, tapi la seh. E maka erjengil ras rubat kam. La idatndu si isura-surakenndu, perbahan la ipindondu man Dibata. Janah adi ipindondu la idatndu, sabap erkiteken tujunndu la mehuli. Kai si ipindondu guna pesenangken dirindu saja ngenca. O kalak si erlua-lua i bas kiniteken, la kin ietehndu maka adi erteman kam ras doni enda kam jadi imbang Dibata? Ise ersura-sura jadi teman doni enda, ibahanna kap dirina jadi musuh Dibata. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas Pustaka. Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita ersura-sura gelah kita setia man baNa. Amin bage gia, belinen nge lias ate si iberekenNa asangken cemburuna. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meteruk ukurna iberekenNa lias ateNa. E maka endeskenlah dirindu man Dibata, lawanlah Iblis. Kiam me Iblis e i bas kam nari. Rembakkenlah dirindu ku Dibata, e maka Ia pe ngerembakken diriNa man bandu. Bersihkenlah tanndu, o kam si erdosa. Bersihkenlah ukurndu, o kalak si ertupang ukur. Erceda atelah, tangis dingen ngandunglah. Jadikenlah tawandu e jadi tangis. Jadikenlah keriahenndu e jadi ndele ate. Peteruklah bandu i lebe-lebe Tuhan, e maka ipeganjangNa kam. Jadi, kekelengen Tuhan, ope si orati sada persada i bas 10 ayat si jadi bahanta enda, mari dage sinen lebe kai kin latar belakang arah surat Jakup enda. Sada, surat Jakup enda semacam surat penggembalaan si itujuken la man sada perpulungen saja, tapi man 12 suku i perantauan. Jadi surat enda la ikirim man sada perpulungen tertentu, tapi piga-piga surat si seri ikirimken. Bage, jadi bagi gerejanta umpamana ikirimna surat penggembalaan, ntah pe surat pengelayasi, ikirimna bage man kerina runggun, kerina surat e seri. Jadi, surat Jakup enda ikirim terkhusus man kalak-kalak Jahudi si enggo jadi Kristen, si tading i darat Palestina, si mbaru denga ngaloken Yesus jadi Juruselamatna, erkiteken pilihenna guna jadi kalak Kristen e, ia ngenanami kiniseran si mbelin erkiteken kinitekenna e. Si peteluken, penafsir sepakat maka Jakup, ntah pe Jakobus, si nuratken surat enda, e me senina Jesus sendiri, anak Jusup ras Maria. Si kedungenna pe, ia mate kang bagi Tuhan Yesus, e me mate sahit i bas tahun 62 i Jerusalem, erkiteken pebelangken Berita Si Meriah. Si peempatken, Tujun surat Jakup enda itulis e me guna mpegegehi semangat kalak Kristen Jahudi si ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna, guna mpekena erbage-bage pengertin si salah kerna kiniteken, bage pe guna ngajarken uga kin erkiniteken si payo. Jadi enda me kerina latar belakang surat Jakup enda. Maka masuk kita, kekelengen Tuhan, ku bas kai kin pesan-pesan nats bas PJJ enda. Si pemena, Jakup 4 ayat 1. Enda ngerana kerna i ja nari kin rehna perjengilen i tengah-tengah perpulungen. Tentu, bas pengidah Jakup sanga si ndai, lit piga-piga perpulungen si terjadi i je perpecahan, ntah pe perjengilen, perubatan i bas sapih-sapih gawan perpulungen. E kap maka ikirimkenna surat pengelayasi ntah pe surat pastoral enda ku kerina perpulungen. Nina, sumber utama perjengilen si terjadi bas perpulungen e me sura-sura si mbelin i bas piga-piga kalak i bas perpulungen e guna ihamati. Ihamati atena ia piga-piga kalak bas perpulungen e bage. Iakui min aku nina bas piga-piga kalak bas perpulungen e. Erkuasa atena ia bas piga-piga kalak bas perpulungen e. Meduit, merudu nandangi duit piga-piga kalak bas perpulungen. Merudu nandangi kesenangen, bage pe ia akapna si makana, ia akapna si jagona i tengah-tengah perpulungen. Jadi, enda labo bas perpulungen si tangtangna ngenca terjadi, seh ku bas wari enda pe, tengah-tengah runggun-runggun si mengalami perpecahan, kalak si bage melala i je, e sumber perjengilen. Kerina si ndai tempa pentingen asa kebenaren ras sura-sura Dibata. Adi enda terjadi, maka reh me perjengilen ntah pe konflik, reh me perubaten. Kalak si bage nuduhken maka situhuna labo lit Kesah Si Badia i bas ia, ras ia situhuna nggeluh i darat Kinirajan Dibata. Enda si perdiateken. Adi kita termasuk lit bas kita perpulungen si bage, kai pe ninta situhuna Kesah Si Badia i bas perpulungen e enggo lanai lit, ntah pe kita situhuna enggo i darat Kinirajan Dibata. I bas ayat 2 ikatakenna, "Mengga atendu, tapi la idatndu. E maka munuh kam." Tentu enda secara tafsiren si yakini maka pembunuhen e labo terjadi i bas perpulungen. Tapi kata munuh i jenda labo i bas pengertin maka lit si bunuhen i tengah-tengah perpulungen, tapi merujuk ku bas ate nembeh si seh kal kelekna. Tempa-tempa bas pusuh enggo merhat munuh. Mungkin tadi nge pengalamenta bage. Rubat kita bas tengah-tengah perpulungen, maka turah bas ukurta sada terbersit bas ukurta. Ada kena man bunuhen kena bage. Labo pernah silakoken, tapi muncul ia niat e bage. Enda me si ikataken Jakobus ntah pe Jakup, maka munuh kam nina i jenda maksudna. Cuba sinen ayat 3. Janah adi ipindondu la idatndu, sabap erkiteken tujunndu la mehuli. Enda i bas bahasa Karo. Jadi memang si mehulina, waktu kita nikapken bahan-bahan PJJ-nta bagenda, ula Alkitab bahasa Karo ngenca sinen, tapi sinen ka Alkitab bahasa si deban. Umpamana i bas cakap Indonesia, lain banna i bas bahasa Karo, janah adi ipindondu la idatndu, sebab erkiteken tujunndu la mehuli, i bas cakap Indonesia, kamu berdoa juga, tapi kamu tidak menerima apa-apa, karena kamu salah berdoa. Jadi dalam bahasa Indonesia enda lebih spesifik ikatakenna. Enda soal pertoton, adi bas bahasa Karo, soal mindo. Adi pindondu la datndu nina, tapi bas bahasa Indonesia, kamu berdoa juga, tapi kamu tidak menerima apa-apa. Enda tentu banci sidah maka Dibata situhuna erpenulak nandangi pertoton si ambisius, bage. Pertoton si i balik pertoton e, e me mpesenang diri saja, lit tujun-tujunna i balik pertoton e. Pertoton si merudu nandangi kuasa. Pertoton si merudu nandangi kehormaten, kebayaken. Enda kam pertoton enda pe melala nge bage. Lit nge kita mindo bas pertoton e gelah kita ndatken sada-sada hal bage. Si tujunta kesenangan dirinta bage. Tapi Dibata ikataken pustaka, maka Dibata ndengkehken pertoton kalak si benar, labo kalak si beganjang rukur. Pertoton kalak si erlebuh man bana i bas kesetiaan, ras pertoton kalak i bas keteruken ukur. Pertoton si ibegiken Dibata e me pertoton si sue ras sura-sura Dibata. Adi idinndu gambar bas layarndu, enda nuduhken dua kalak si ertoto i bas rumah pertoton. Sada ertoto ia ipujikenna kerina kai si enggo bahanna, e maka pantas akapna ia guna ndatken kai pe, tapi sada nari ertoto alu penyesalan dosa. Ertoto ia ngaku dosa-dosa i lebe Tuhan. Apai dage si ngena ate Dibata? Pustaka Si Badia naksiken maka ngenanna ate Dibata kalak si reh alu pusuh si getem, asangken kalak si reh alu erpengakap maka ia si pantasna i bas kegeluhen enda. Enda metenget kita. Sab nandang-nandangi pemilihen-pemilihen pimpinan i bas kutanta, ntah nandang-nandangi pemilihen jabatan-jabatan tertentu, melala kal e doa-doa si bage reh. Pemindon guna pelayanan doa si bage reh. Ayat 4. Adi erteman kam ras doni enda, kam imbang Dibata, nina Jakup. Jadi, kalak si erteman ras doni enda ikataken bas bahanta enda desken erlua-lua, ntah pe perzinahan rohani. Si dimaksudken i jenda e me erpengendes man gegeh si lit i doni enda. Banci jadi erpengendes man sekalak manusia, ntah erpengendes man tinepa-tinepa si deban, lebihen asa erpengendes ku Dibata. Nah, enda si ikataken perzinahan rohani. Bage. Lebih yakin ia kedekatenna ras sekalak jelma, njabini geluhna asang kedekatenna ras Dibata. Yakin ia kinilitenna nandangi hal-hal si lit bas doni enda, kebayaken, kehormaten, jabaten, lebih menjamin akapna asangken Dibata. Enda si ikataken si Jakup desken erlua-lua. Selanjutna, ayat 5. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas Pustaka Si Badia, nina, Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita ersura-sura gelah kita setia man baNa. Enda me ibuat sebagai topik bahan PJJ-nta. Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita ersura-sura gelah kita setia man baNa. Sekali nari, bage kata kami ndai, mejile nge adi sibandingken ka ku terjemahan si deban. Umpama adi sibandingken ku bahasa Indonesia, lain banna je kalimatna. Janganlah kamu menyangka bahwa Kitab Suci tanpa alasan berkata, Roh yang ditempatkan Allah di dalam diri kita diingini-Nya dengan cemburu. Tentu sepintas adi siperdiateken terjemahan bahasa Karo ras terjemahan bahasa Indonesia enda, dua hal si secara kata-kata sangat berbeda, tapi isina labo. Adi bas bahasa Karo ikatakenna, Dibata, Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita, ersura-sura gelah kita setia man baNa. Jadi, tempa-tempa Kesah Si Badia si bas kita e, tuntutna kita guna setia man Dibata, bage, adi bas terjemahan bahasa Karo. Tapi bas terjemahan bahasa Indonesia, Roh yang ditempatkan Allah di dalam diri kita diingini-Nya dengan cemburu. Jadi, Roh si itamaken Dibata bas pusuhta e, tempa alu sepintas si jenda diingini-Nya, Nya e Dibata, bage. Tempa merhat kal Dibata Roh si lit bas kita e. Diingini-Nya dengan cemburu. Dua hal si sangat berbeda bas terjemahan enda. Adi bas bahasa Karo ndai, Kesah enda si mindo kita guna setia man Dibata, i bas bahasa Indonesia la bage. Dibata nge si morah kal atena kesah si lit bas kita. Degam, uga nge enda lebih tepat enda si idah. Jadi, tentu jalan keluarna masuk kita ku bahasa asli. Adi bas bahasa asli, ipakena jenda ptonos. Kata ptonos, adi siterjemahken ku bahasa Indonesia, artina iri, ntah pe cemburu. Alu maksud bagenda, Dibata ngidah maka Kesah Si Badia si itamakenNa bas kita e, e me hal si seh kal mehergana, bage, meherga kal Kesah si itamaken Dibata bas kita e. E maka ola kal la siakap meherga. Ula min Kesah Si Badia e jadi sia-sia, erkiteken persadanta ras doni enda. I jenda me bahan PJJ-ta ndai menuntut kesetianta man Tuhan. Jadi, gelah mudah sipake analogi. Umpamana, lit cincin warisan. Umpamana bagi cincinku enda, enda cincin bapa marenda. Sanga nggeluh denga ia, tukurna cincin enda. Janari lit sada pesan nina, cincin enda ola man ko bene. Enda ka pagi bereken man anakmu. Enda kami meherga ka e. Labo nilaina si meherga, langa nina rupiahken mungkin enda labo meherga. Erkiteken emas pe labo. Tapi sejarahna erbahanca e meherga. E maka lit pagi paksana cincin enda kubereken man anakku. Enda cincin bulang marenda anakku, buniken. Erkiteken mehergana kal kuakap cincin enda, situhuna adi aku sukut, lebih aman nge kuakap cincin e bas aku denga, aku jagaisa. Tapi erkiteken sada pesan, maka cincin enda harus bereken man kesusurenku, kubereken alu sada pesan, jagai ia, bage, jagai. Ola la jagaindu cincin e, e meherga kal. Enda turun-temurun enda ibereken banta. Ola sempat bene anakku, ola dayaken. Bage. Jadi semacam bage maksudna. Saja terjemahanna enda banci menimbulken berbagai konsepsi si lain-lain, tapi intina ngatakenca maka ban mehergana kal Kesah si itamaken Dibata man kita e, ban mergana Kesah e, Dibata sendiri kin pe meherga kal ngakapna, bage. Tapi ban keleng atena kita, tamakenna bas kita, ola min sia-sia, bage, Kesah si enggo lit bas pusuhta e, alu tetap kita mpersada ntah ngerempakken dirinta ras doni enda. Bage kira-kira pengertinna. Selanjutna ikataken, itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meteruk ukurna iberekenNa lias atena. I jenda ituduhken uga nembehna ate Dibata kiniganjangen ukur. Mpeganjang ukur ntah pe ndarami penghargaan arah kalak si deban guna kesombongen, bali ras nutup pintu penampat i bas Dibata nari. Terakhir, tapi kalak si alu meteruk ukur erpengendes man Dibata, Dibata mereken kekelengen, perkuah ate ras penampatna i bas kerina dampar kegeluhenna. E maka nina bas bahanta, pesan terakhirna, dahilah Tuhan. Tangislah erkiteken dosa-dosanta. Sebab kerembaken ras Dibata mpereh pasu-pasu ras kekelengenNa. Kalak si mpeteruk bana i adepen Dibata, ipeganjangNa kap ia. Bagenda me ia kekelengen Tuhan. Piga-piga catatan si banci peseh kami man banta i bas perpulungen jabu-jabunta. Jaga kesetianta man Dibata, rempakkenlah dirinta man Dibata, ola rempakken dirinta man doni enda. Dibata si masu-masu, katana, mbera-mbera bahan enda lit manfaatna man bandu kerina. Dibata si masu-masu kita. Mejuah-juah.